Hoy! Anto tay aayosen mo? Ay, aya? Tsinilas nen inarok. Aayosen ko ta aderal nen antaksing ira. Gapoy saliw to. Sweet, sweet, ah. Anto la may ngaran mo? Anak yo ak, anyo antoy ngaran ko? Anto lanti, bitlam. Jason. Kuanko laet, kangaranan mo may asawa nen Moira. Eh, akin eh, no kangaranan ko ay. Ne, abantayan ko diay. Anggapo la ra, manloloko ray Jason kono. Agyo ibabagan, pati siak idadamay yod saratay ontan. Pulaki so ngaran ko. Ne? Agmo dudutakey ngaran mo. Agka manlolokey bibii, ha? Agko kagagawa tan. Maong no sikayo, ta balibalin lokoen. Danyo asalasos ta gawaen ko 1,000, dia? 1,000 puritik ed sangim. Gabay mo? Kuanko labat. Seryoso kayod satan a issue. Aliwan porke Jason so ngaran mi, eh, maloloko la. Anton klase mindset tan? Nen inyanak ak, pinangaran ed siak. Siak. Eh, nengneng yo, di kasalanan yo, ta ingaran yod siak. Aliwan amin ya J, manloloko. Ari arum, lalambing labat. Eh, nengneng mo tan. Lalambing ed aye. Mamangay aso, kuanto ra, ay, lalambing ed aso, pusa, kuanto ra. Ayep. Ayep ba? Maalaga ba? Iba yo di, alagaan ko pati ray tanaman yo. Ed satan ya imbagam, testingen ta ka pa sirin. Gala. Utang, oy. Ni, ay, ay, ialis mo diay. Ay, ni, aliwib yo to diay. Ay, labat manaya. Singa atupagay dia mo, ah. Ipail mo naman a dati. Sure. Amin gawaen ko, paano manisia kay siya? Aratan, patunayan mo ya maalaga ka. Ay, siyempre, sa ngalan ng J. Ito ni, gawaen ko. Amanay, iyalis mo diay, ta uuputi sa sabot. Dinan. Amanay, amibaleg ay. Agay la ata mi. Kasan yo mo ilaman ko ay. Andi, kuanko labat. Araya ay ipaway mo ra, ta ipaagew mo ra, ta kailangan day agew kasi. No imbagay la ni man, umpisa ni. Kargam diay, kargam diman ay. Ipawil mo diay. Diay la ay, diman la ay. Singa sikayo makakalukod satan ay. Gapo sirin, aliwa kan maalaga. Sakey ka met ya Jason ya managloko. Pati ay rabat ay, amo nagawaan. Gawaen ko la. Gawam sirin, ah. Tani, manluto na pangudtuan ta. Bon. Ne? Sikayo, sikayo ran tanaman. Parakel ki lan parakel. Ondadakel met la ray ageye. Tan sikayon lanang so panggagastusan da, ha? Akapakesaw ya. Diad karakel a ipagawa yan eh. Sanani, iloob ko la lamet. Inggano andi la. Oo, ang saya nung first meet natin. Ni, ipagawa yo lan amin, pira labat may tanaman. Patan? Kuan yo maluto ki lay paogtoan tayo. Ni, agi ni naumpisan. Ningningen tayo natan, so pay manloloko. Akin a, asumpal mo la may pagagawa? Agko la gawaen. Uto-utoen yo ak labat. Basta aliwan amin ya Jason manloloko. Insan agko deralen so ngaran ko. Antak pa, ta may anak ko ya manngaray Jason, sikato so lolokon da. Pasakit kayo mo ni. I heard your voice today through the window pane. My weary eyes lit up, but the room was just the same. Then all the memory. Kuanto sakey a kapartner to ya sinilas ko ayo eh. One, two, three, four. Ang baby ni mama, ni mama, ni mama. Ang baby ni mama, ni mama, ni mama. Baby ni mama, ang baby ni mama. Ang baby ni mama, ang baby ni mama, ni mama, ni mama. Ang baby ni mama, ni mama. Anto tay ayosen mo? Ay, aya? Tsinilas nen inaro? Kuanto? Sinilas nen inaro to ya ay? Sinilas ko met! Okay.